Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Ketemu lagi dengan saya Cah Desa Belusukan. Mau mancing pakai teknik bambu kesayangan. Oke, kita mulai. Mudah-mudahan ada keberuntungan. Ya, ini tidak. Yes. Nah, tuh teman-teman dimakan 1, 2, 3. Tuh. Nah, ini teman-teman dapat berupi kecil, mantap. Lanjut. Yo. Yes. Nah, ini teman-teman dimakan lagi. Iya, melengkung, mantap teman-teman. Babon, gabus. Lanjut. Yo. Nah, ini teman-teman kecil, gabus, mantap. Lanjut.